E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clame adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale Maman, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale Maman, e no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale Maman. Daria, va a fâ i compits. Sù po, sù, fâs i compits. Cui che al à timp che nol spieti timp. A vûl dî che no bisugne mai pierdi timp in fufignis. Fâ mo, va! E o ai capît ben jo. Nissun al è plui sort di cui che nol vûl sintî. No soi stupide. O ai capît ben che tu stâs fasint fente di no scoltâ, dome parcè che no tu vuelis lâ a fâ i compits. Va mo, va! Ah, sì, tu âs reson. Ma al dîs simpri mê agne: miôr fâ vuê chel che no tu vuelis fâ doman. Duncje, fruts, no stait a rimandâ lis voris impuartantis. Prime il dovê e dopo il plasê. Ma ancje il dovê al pues deventâ un plasê. Sêso dacuardi, fruts? Cjale. La bielece e va e e ven, e je la bontât che si manten. Ven a stâi, Daria. No je la bielece che e conte, ma ce che tu âs tal cûr. Oh, ben, sì, po, jo o ai simpri savût. Brute di piçule, biele di grande. Di curâ l'aspiet no si rimande. Sì. E intant che la biele si cjale tal spieli, la brute si maride. L'ultin bocon al è chel che al ingrasse. No sta ingossâti, Daria! No ti fâs ben a mangjâ masse. Pan e gaban a stan ben dut l'an. Al è propit vêr. L'apetit al ven mangjant. Oh, ben, sì, po. O ai savût che cul mangjâ si vîf e cul digiunâ si va in paradîs. Daria, Daria, visiti. E visaitsi ancje vuatris, fruts. Cui che si contente al è un siôr, miôr duncje contentâsi, cence esagjerâ. Ursule parussule, ce fâstu sun chê vît? O mangji pan e coculis, o spieti gno marît, gno marît al è lati. Aciù! Aciù! Benon. A disin che cuant che i muts a starnudin al ven bon timp. Oh, sù po, sù! Al è un mût simpatic che a dopravin une volte par cjoli in zîr cualchidun che al faseve il stupidut. E alore cuant che al starnudave i disevin cussì. Miôr passâ par stupits che par masse svelts. Alore, e je propite vere che ducj i mus si somein. Sù, ma sù, dai, al jere dome un mût simpatic par dîti a ti e ancje a voaltris frutins di no dî mai a di nissun ce che no volaressis che us disessin a voaltris. Daria? Daria? A son di scovâ lis fueis sot dal arbul. Ah, o fasarai, o fasarai. Sì, sì, o fasarai. Tu disis simpri cussì. Ma fasarai al è fradi di no fâ mai. Sù, po, sù. Judimi. No pues fâ simpri dut jo. Sì, sì, cumò o rivi, lassimi dome un moment. A chel che i pese di lavorâ, dutis lis scusis a son buinis par polsâ. Oh, ben, sì, po jo o ai simpri savût che ancje William Shakespeare al diseve che polsâ al puarte zovaments no dome al nestri cuarp, ma ancje ae nestre anime. Duncje, al è impuartant ancje polsâ par vivi ben. Sì. Fasìn un zûc. Viodìn se o sês bogns di cjatâ il pan ta chest disen in 10 seconts. Sêso pronts a cirîlu? Vie! Lu veviso cjatât? Brâfs! In chestis ultimis pontadis, prime des vacancis estivis, tal cjanton dai cartons animâts o metarìn in onde des storiis speciâls. Vuê, fruts, o viodarês La âf blu. Ce che jo i soi une âf blu, e cjali il mont che âf par jù, e par provâ jessi blu, ven tal me cîl ancje tu, e svoli vie tal mieç dai nûi, parsore lâcs e roiuts. Ce che jo i soi une âf blu, e cjali il mont che âf par jù, e par provâ jessi blu, ven tal me cîl ancje tu. E cuant che al jeve il soreli, voi a cirî gnûfs amîs. Chê volte i jeri cussì strache che, come che o ai viers i voi, il soreli al jere bel za alt tal cîl. Ah, ce biele durmide! Netâsi. La muse, lis antenis, lis alis. Russe, russe, russe. Slungje, slungje, slungje. Slisse, slisse, slisse. Russe, russe, russe. Slungje, slungje, slungje. Slisse, slisse, slisse. Russe, russe, russe. Slungje, slungje, slungje. Slisse, slisse, slisse. Russe, russe, russe. Slungje, slungje, slungje. Slisse, slisse, slisse. Russe, russe, russe. Slungje, slungje, slungje. Ce gust! Sù po, sù po, no sta fâmi ridi, va indenant, che si ingrume la procession. No si cuche, no si cjale, prin lavore e po si bale, plens di fote anìn lontan, po i sarìn passât doman. Ma no, soi jo! Soi jo! O soi pardabon blu! Cjalaitmi! Bundì. Sêstu migo un moscjon, pon? Dulà ti taponistu? Ve chi che o soi. Ma no rivistu a poiâti un moment? Sì, dome par un moment. Po mi salte intor une voie di sclopâ vie. E visiti che jo no soi un moscjon. Frutine biele, o tu ti sês indurmidide intun baraç di cirignicule, o tu sês un moscjon. Ben po. Alore, cirignicule o moscjon? Sint po, no soi ni cirignicule ni moscjon. O soi une âf. Vûstu che ti impiri cul gno asei? No sta scjaldâti, no je mê la colpe se tu sês blu come un moscjon. Ah, ce stufe chê volte a tabaiâ cuntune che e balinave sù e jù. Alore, cence dîsi ni ah ni bah, tic e tac, i ai viertis lis alis e soi partide tal cîl celest. Dopre zucar, pus farine, tu ju cjatis in cusine, cu lis nolis fâs Nutele, joi ce buine, joi ce biele. Se tu vuelis cusinâ e un brâf cuoco deventâ, cjocolate, coculutis, joi ce gust mangjâlis dutis. Fruts, mi àn regalât cjocolatins speciâi. Provìn a fâju insiemi. Par preparâ i cjocolatins tu âs di bisugne di une sedonute, 10 cuadrei di cjocolate fondente o cul lat, stampins in silicon. Sêso pronts? Alore, scomencìn! Mi racomandi, prime di scomençâ, laviti simpri lis mans. Met un grumâl intor par no sporcjâti e un cjapiel di cogo par no pierdi cjavei. Sêstu pront? Scomencìn. Fasêtsi judâ di un grant a impiâ il fûc. Metêt i 10 cuadrei di cjocolate a disfâ dentri di un citut a bagnomarie. Butait un gucjarin di cjocolate disfade dentri dai stampins in silicon. Cuant che a son ducj jemplâts, metêt a solidificâ tal frigorifar par 30 minûts. Passât il timp necessari, gjavait fûr dal silicon i cjocolatins a formis diferentis. Veju ca i cjocolatins speciâi, pronts di mangjâ. Bon pitic! E cumò, volêso imparâ cualchi peraule in diviersis lenghis? Par furlan, pan. Par talian, pane. Par inglês, bread. Il clip di Mai al svee il cai. Sêstu bon di fevelâ par furlan? Mande un to video simpatic indulà che tu nus mandis une dediche, un pinsîr, une cjançon, une barzalete, ce che tu vuelis in lenghe furlane. Mi racomandi, domande a cui che ti filme di tignî il celulâr in orizontâl e no in verticâl. Mande a 333 7202 814 opûr a maman@tvstar.com. Anin, anin anolis, cumò che al duar il lôf, lu cjaparìn pe code, lu menarìn tal cjôt, tirin, tiron, tiraile, petin, peton, petaule, tiraile par daûr, tornai tirâle fûr. Vigji, sâstu ce che mi è sucedût vuê? Vuê e je passade inte mê cjasute Chiara Donada a fâmi lis puliziis. Ogni volte che o fasevi alc, e vignive a interompimi cuntun mût di dî e un proverbi furlan, par dâmi un grant insegnament. No, in realtât te vite di ogni dì e no va ator a netâ. Ma ta cheste pontade e je stade bravonone a interpretâ chê part, par vie che e je une atore professioniste. Pense che te vite e insegne teatri, dizion e leture espressive. Mi plasarès tant fâ un cors di recitazion cun jê. E cjante ancje intun grup che si clame Jatitaia Blues Band. Sperìn di tornâ a viodile, cussì magari o cjantìn alc insiemi. Cumò, Vigji, ti saludi. O voi a fâ di cene. Maman, fruts! E cumò, fruts, clamait dongje i vuestris gjenitôrs, che al è alc par lôr. Cualchi piçul consei par cressius cun plui lenghis. La int e je contente, la mê famee siguramentri e je contente che Matilde e adopri il furlan. La int in gjenar e je contente, jo i ven di une comunitât avonde piçule, al è li che, disìn, la int e cjacare fondamentalmentri par furlan, lassìn stâ i fruts plui piçui, li che e je une robe avonde ancjemò ecezionâl, purtrop. Ma l'ategjament al è positîf. E ce che mi plâs di cheste pussibilitât, mê fie e je in prime elementâr, però e à la pussibilitât a traviers il furlan di, disìn, di acuisî un sisteme comunicatîf che al è intergjenerazionâl. E si met in comunicazion cun grande facilitât ancje cu las personas plui anzianas. E las personas plui anzianas si sintin plui disponibilis, a àn un ûs plui naturâl da lenghe cun jê, parcè che a san che la frute a capìs e che a rispuint par furlan. E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clame adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel dopran furlan. No sta pierditi, papà, no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale.